Weh, bondel bangun. Nih bangun ini malam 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 malam. Ya, ya. Bagaimana sih ceritanya dah? Wow, hari yang sangat cerah, hari sangat ceria. Wih, teman-teman, waduh, kemana nih ya kita menghibur abang lagi nih ya? Aduh, mantap mantap celana kilo. Wah, apa no, apa no, apa no. Wah, wah, ada ondel-ondel rupanya tuh. Wah, lah ngapa dia nyangsang itu? Ya, yuk kita lihat. Wah, bener-bener, wah. Lah, ada balon. Lah, rupanya ada ondel-ondel nyangsang ada balon itu. Wah, balonnya warna-warni. Ada kuning, ada merah. Aduh, aduh, cakep cakep udah warna-warni. Bener-bener, bener-bener gini. Nah, ini satu, ini dua, ini tiga, ini empat. Ah, salah mulu bang hitung ya. Waduh, mantap, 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 mantap. Ini kita, waduh, kita tarik dulu balonnya nih, kita copotin. Waduh, aduh, jarang-jarang nih kalau begini mau dapat balon nih kita. Weh, pondel, diam-diam aja di atas ya. Balonnya kita kali nih, kita ambil nih. Udah dapet warna-warni. Ya, cocok. Mantap, berangkat. Weh, po, po. Permisi ya, po. Ini balonnya kita ambil ini ya. Ini kita ambil ya. Lah, lah, hidup. Lah, lah, gimana nih? Gue lari, gue lari, gue lari. Waduh. Wah, lah, balon gue lagi nyender di pagaran, di bola. Wah, bener-bener si badut lah. Aduh, badut, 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 sini, dut. Itu punya gue, dut. Gue lagi nyender itu di atas pagar. Ya, waduh, berabe urusannya badut. Waduh, dut, woi, lah balon gue gimana sih lu gue lari? Wah, pinjem bondel. Nanti kita mau berangkat terbang. Wik, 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 wik. Tuh kan kita juga apa nih kita pulangin. Ah, ya kagak kena. Ya. Wah, ngledek lo ya, Dut ya. Lo bener-bener lah. Lah kan kita sama CS temen. Ya, lah kagak ada nih, dibuat empok nih. Ya, lah bondel dipegang nih, pegang. Tuh kan, cek gini, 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 gini. Ya, lah kagak nih. Ya, lah, ngledek ya. Lah, si badut. Lah gimana sih nih? Nah, ini pegang, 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 pok. Nah, kagak kena. Ah, gue ngelayanin dulu kalau gue pusing. Aduh, kocar kacir kalau begini mendingan deh. Aduh, bisa-bisa gubrak. Lah, lah, tuh kan kita kan apa juga apa? Lah, kita mau gubrak ini. Ya. Waduh, kalau salah-salahnya kita nyender depan pintu. Lah, pondel, lah bangun, bangun. Aduh, ini kita pulangin balonnya tuh, ambil.